हो सर, आवाज पण येतो, स्लाइड पण दिसून राहिली. स्लाइड पण चल. So, good morning, friends. Once again, I welcome you to this next part of our lecture, which is regarding the appurtenances. And today we may, if we finish the appurtenances, then we may move into the pumping of the sewage part. Last time we have started one of this important appurtenance, which is called as the storm water overflows. Okay. Generally, this type of the appurtenance is for the combined sewer, wherein the sanitary sewage and the stormwater sewage flows together. So these are the sewers stormwater overflows, which are called as are the sewers for carrying the extra water or for diverting the excess water or flow to the adjoining relief sewer. So that is the main function of the stormwater overflows. There are various type of the stormwater overflows. They are the side flow or the leaping weirs according to the position of the weir, siphon overflow or float actuated gates and walls. These are the various types of the overflows. As has been shown on your screen, you can see that on the left side there is a combined sewer. Adjacent to this is the relief sewer. So when the level in the combined sewer reaches to its maximum water level, MWL it is called as, or FSL you can say, full supply level or maximum water level, MWL, then there is an arrangement, there is a adjacent pipe connected to the relief sewer, so that water above this maximum water level or the full supply level will be diverted to the relief sewer, so that the relief sewer will collect this storm water and will relieve it to nearby nala or stream. Okay, so in this way, the purpose is that excess quantity of the storm water will be diverted automatically, and the load over the combined sewer as well as the treatment plant will be reduced. Okay, so here on the right side of your screen in the sketch, you can see a overflow weir arrangement. On the left side you have seen side flow weir, and on the right side you can see overflow weir arrangement, wherein the weirs or the walls are constructed in the manhole of the pipe opening, adjacent to pipe opening, so that the excess water above the maximum water level or full supply level will be overflown over this weir and will be taken by adjacent storm water sewer. Okay, this is the function of the overflow weir or the side flow weir type overflows. And in this way the care must be taken that this weir length, which is a type of sharp or the broad crested weir, this length must be sufficient long for effective regulation of the flow. है ना? Effective regulation means whatever quantity of the extra storm water that needs to be overflown, that needs to be taken off out of the main combined sewer, that quantity should be taken over this wall, over this side weir. Okay, so therefore the weir length is very important, because the length and the height multiplied by the height of the flow or depth of flow over the weir will decide the quantity of the water. Okay, because area multiplied by velocity will give you the quantity, so therefore that length is very important.
from the, and these are the photographs of the side flow weirs or side flow overflows. 1, 2, 3. These three types are there. Then leaping weir is another weir type. Again, the function is again to take out the extra water, extra storm water through the combined sewer. The term leaping weir is used to indicate a gap or opening in the invert of the combined sewer. Invert always means the bottommost part of the structure. Maybe a canal outlet, maybe a pipe, maybe a gate, etc. Invert यानी सबसे नीचे का पोर्शन, जहां से पाइप का सबसे बॉटम पोर्शन यू कैन से. So what is the leaping weir? You can see here is a combined sewer, and through this combined sewer there is an arrangement at the bottom or at the invert of this combined sewer in such a way there is a opening or there is a gap. You can see on the left side as well as the actual provided gap on the right side also. So there is a gap provided at the invert, so that whatever sewage that is flowing through this combined sewer is being fallen through this gap into the intercepting sewer, and the excess water, which is a storm water, is being taken to the river or the stream nearby. So this is the functioning of the leaping weir. It is formed by a gap in the invert of the sewer through which the dry weather flow falls and over which the portion of the entire storm leaps. कहने का मतलब अब आपको ड्राई वेदर फ्लो याद करना पड़ेगा, या आपको जरूर याद होगा. ड्राई वेदर फ्लो यानी जो बरसात छोड़ के बाकी सीजन में जो सीवेज फ्लो रहता है ना, बरसात छोड़ के, रेनी सीजन छोड़ के, आफ्टर other than the rainy season, whatever remaining 7-8 months are there in the year, that is the winter and the summer, then in that case only the domestic or the industrial sewage will flow through the sewers. No storm sewer water will flow. So therefore the gap at the bottom is made in such a way that it will carry all the dry weather flow or the domestic or industrial sewage. That much capacity sewer is provided at the bottom, and whatever excess water is there due to storm water flow in the combined sewer will be taken, which will flow over this gap and will be taken to the nearby river. This is the functioning of this leaping weir. And the main advantage of this leaping weir is that there is no mechanical operation involved. All happens due to automatic, and hence the operating regulator, any moving parts is not there in this leaping weir. The only disadvantage is that the grit material यानी जो नीचे में solid part जो रहता है, जिसमें गिट्टी रेती वगैरह रहता है, may get concentrated in the lower flow channel, जो नीचे का जो sewer है उसमें होगा. And for practical, it is desirable to have a moving crest to make the opening adjustable. When the discharge is small, the sewage falls directly into intercepting sewer through the opening. But when the discharge exceeds a certain limit, the excess sewage leaps or jumps across the weir and it is carried to nearby stream. You can see on the right side the leaping type, the sewer is overflows is shown. What additional arrangement needed to be done then in this case? That there must be some moving crest. एखादा ये सीवर में, एखादा बीच में, before this opening an arrangement needed to be made which will have some crest, some nominal height, which will obstruct the grits, etc. They can be removed later on by the manholes provided at the top, and the remaining sewage will fall in the bottom sewer, and then there will not be much problem.
Then there is certain arrangement which is called as the float actuated gates and the walls. These are made again for the overflows. Means whatever excess water comes into the combined sewer, then such arrangement which is called as the float actuated gates and walls. Okay, all of you know what is the float. इन आवर हाउसेस, हमारे घर में एक तो कहीं ना कहीं तो भी वो संप रहता है नीचे में जहां कारपोरेशन का पानी आता है, या ओवरहेड टैंक रहता है ऊपर में, तो वहां पे हम फ्लोट वॉल लगाते हैं, है ना। हम नॉर्मल लैंग्वेज में उसको फ्लोट बॉल बोलते हैं, फ्लोट बॉल वगैरह कुछ तो भी ऐसा, बट इट इज ए फ्लोट वॉल्स। बट देर इज डेफिनेटली फ्लोटिंग बॉल इज ऑल्सो देयर, उसमें एक बॉल भी रहता है तैरता हुआ। और वो बॉल जो है, वो बॉल जब उसको एक रॉड लगाया हुआ रहता है, और जैसा ही पानी की लेवल बढ़ती है तो वो बॉल एक लेवल के ऊपर में वो सप्लाई बंद कर देता है। इन द सेम वे इट इज देयर इन टू द सम्प ऑल्सो, इन द ओवरहेड टैंक एंड सम्प। नहीं तो आप देख सकते हैं आपके घरों में यदि है तो ये फ्लोट वॉल रहता है। तो फ्लोट एक्चुएटेड गेट्स आर प्रोवाइडेड, यानी फ्लोट यानी ऐसे ही तरंगते हुए कुछ बॉल लगा के उसको गेट्स लगाएंगे, और जैसे ही एक लेवल के बाद में पानी बढ़ जाएगा तो द गेट्स विल ओपन एंड द वॉल्स विल ओपन and the excess flow in the sewer can be regulated. Okay, so these are the automatical mechanical regulators are functioned or working, इसको actuated भी बोलेंगे हम, English another word, working or the functioning, are functioning by the float balls according to the water level in the sump interconnected to the sewers. Since moving part is involved in this, regular maintenance of this regulator is essential. Now to the last type of the overflows, which is called as the siphon spillway. Okay, here the siphonic action is being used to take out the excess water from the combined sewer. Diverting excess sewage from the combined is most effective because it works on principle of siphon. It operates automatically, no mechanical part is required. The overflow channel is connected to the combined sewer through the siphon. An air pipe is provided at the crest level of the siphon to activate the siphon when water will reach in the combined sewer at the stipulated level. Here is an arrangement in the sketch you can see. On the right side, a big combined sewer is there. To this sewer, a adjacent channel is connected. On the left side, you can see overflow channel. This overflow channel is connected to this combined sewer with the help of the pipe, which is called as the siphon pipe. And this pipe is provided at the maximum water level, MWL, or the full supply level of the combined sewer. Okay, and this siphon pipe is again connected with a air pipe at the top. You can see the main function of the air pipe is only to relieve the whenever the water in this siphonic pipe in this combined sewer reaches a level maximum than the full supply level, then the siphonic action will start and the flow will be there from right to left into the overflow channel. But as the level falls, the siphonic action needed to be broken. So therefore, as the level falls, the air will enter through this air pipe and it will break the siphonic action into the siphon pipe. So that is the functioning of the this siphon spillway type overflows. Okay. Now we will move on to the next appurtenance, which is called as the flushing tanks. Okay, the main function of these flushing tanks is to keep this sewerage system clean, or there should not there as far as possible the choking of the sewer pipes or the gutter line should be cleaned in a week, in 15 days, or in 3 days. Accord this frequency is provided
अकॉर्डिंग टू द इम्पोर्टेंस ऑफ द सीवर लाइन। वो सीवर लाइन को साफ रखने के लिए वो चोक नहीं होना चाहिए बार बार। तो उसके लिए आइदर महीने में एक बार, महीने में 2 बार, 3 बार, वो सीवर लाइन कितनी इंपॉर्टेंट है, उसमें से कितनी ज्यादा क्वांटिटी जा रही है, तो वो क्लीन करने के लिए जो अरेंजमेंट रहती है उसको फ्लशिंग टैंक करके बोलते हैं। और अब हम समझते हैं, यहाँ पे फिर से मैं आपको बताऊंगा अगले 3-4 स्लाइड में, ये फ्लशिंग टैंक का ऐसा ही स्केच आपको देखने को मिलेगा। तो वी विल गो इनटू दैट स्लोली। सो दीज आर मेड अप ऑफ द मैसनरी और कंक्रीट चेम्बर्स। ये यहाँ पे दिख रहा है ये पूरा कि जो हैच किया हुआ पोर्शन है, it is the chamber which is made up of the concrete or the masonry to flush the sewers when sewer gradients are flat and velocity of the sewage is very low। जब क्योंकि बहुत बार क्या होता है बड़े बड़े सिटी में, in the bigger cities where the lot of the societies and colonies are there, we cannot give the sewer a very steep slope, नहीं तो फिर उसको उसकी डीपनेस भी बढ़ेगी, डेप्थ भी बढ़ेगी, और कहीं तो भी आउटफॉल में भी काफी लोअर लेवल पे जाएगा तो पंपिंग करना पड़ेगा ज्यादा। तो इसलिए जहां पे सीवर ग्रेडियंट फ्लैट रहता है और वेलोसिटी ऑफ द सीवेज इज वेरी लो, then we need to provide such flushing tanks, usually provided where they are provided, they are provided at the beginning point of the sewers. They may be automatic or worked by hands. In automatic flushing tank, the water is automatically released from the tank at required intervals, which can be adjusted by supply tap and flushes the sewer as shown in the figure। है ना, ये ऑटोमेटिक फ्लशिंग टैंक है हम जो पढ़ रहे हैं अभी। ये कैसा वर्किंग करता है, इसमें अरेंजमेंट मैंने आपको बता दिया कि ये जो हैच वाला पोर्शन है ये मैन होल जैसा है, ये एक चेम्बर है बहुत बड़ा, इसको ऊपर में कास्ट आयरन कवर है, जैसे मैन होल को कवर रहता है वैसा। इसमें लेफ्ट साइड में आपको दिखेगा कि एक वाटर सप्लाई की भी अरेंजमेंट है, एक टैप भी बताया है। सो वाटर फ्रॉम द मेन्स, दिस इज ए क्लीन वाटर, फ्रेश वाटर, it is not a sewage water, or you can use the treated sewage water also here, not necessary it should be crystal clean। This is the chamber। In this chamber on the right side you can see a sewer line which needs to be flushed, which needs to be cleaned। ये सीवर लाइन को, ये जो चेम्बर है, ये चेम्बर में ऐसा यू टाइप बॉटम जो आपको दिख रहा है यू ट्यूब, इससे कनेक्ट किया जाता है। और ये यू ट्यूब को ऊपर से, ऑन द टॉप ऑफ दिस यू ट्यूब इट इज कवर्ड विद द हेल्प ऑफ द इन्वर्टेड बेल शेप्ड कवर। इसको ऊपर से बेल, घंटा जैसी रहती है उल्टी घंटा, तो इन्वर्टेड बेल, ऐसी उल्टी घंटा मंदिर में रहती है ना घंटा, तो उल्टी घंटा बेल जैसे शेप का एक कंटेनर रहता है जो फ्लोट भी हो सकता है, हल्का रहता है वो, तो उससे इसको कवर किया जाता है। और ये जो सीवर है और ये जो फ्लशिंग टैंक है, इसको कनेक्ट एक वाटर एयर पाइप से भी कनेक्ट किया जाता है एट सर्टन length from this flushing tank। Okay, you please recollect, just in our last slide we have seen siphonic type overflows, the same function is occurring here। what happens, it consists of a U tube with bell cap at its one end and connect the chamber with the sewer। as the water level reaches certain level in the chamber, अब हमको क्या करना है, जब ये फ्लश करना है उसी वक्त हम इसमें पानी छोड़ेंगे। वी विल पुट द वाटर इन दिस चेम्बर एंड एज द वाटर लेवल रीचेस टू सर्टन लेवल, as the level into this tank reaches to certain height or certain depth, the siphonic action takes place and the whole water, ये जो बेल टाइप शेप है इन्वर्टेड बेल, ये अपने आप ऊपर उड़ जाता है, और ये जो पानी है पूरा, दिस ऑल द वाटर इनटू दिस फ्लशिंग टैंक गशेस, GUSHES, गशेस, गशिंग, गशिंग यानी जोरों से एंटर करता है पानी इसके अंदर, ये यू ट्यूब में, और थ्रू यू ट्यूब इट रीचेस टू द सीवर
and as this water gushes or flows with the tremendous velocity through the sewer, it cleans the sewer. And as this level falls down below the overflow pipe entrance level, ओवरफ्लो पाइप के ऊपर गया कि अपने आप ये खुल जाता है, क्योंकि ये पानी इधर से भी जाके प्रेशर क्रिएट करता है अंदर, एंड द साइफोनिक एक्शन starts. The inverted bell lifts upwards and this water gushes through this U tube and flows through the sewer and cleans the sewer. As the water level falls down, as the depth falls down below this overflow pipe level, the bell will again settle down and it will obstruct the flow of the pipe, because now the air has released the pressure by flowing through this overflow pipe into the sewer, and therefore the siphonic action will stop. The bell will again, inverted bell will again cap the U tube. It will not allow the water to enter into the U tube, and then the sewer will again function as its normal functioning. So this is the overall function of the flushing tank. The capacity of this tank is 9 to 14 liter and can be adjusted according to the size of the sewer. They can be worked twice or thrice a day depending upon quantity of deposits into the sewer and size sewer. Again, this is the a sketch, nice sketch of the flushing manholes. They are located at the head of the sewer. है ना, अभी हमने जो पढ़ा ये इस टाइप से वो बनाते हैं. Okay, now let us move further. Lamp holes are also provided. Again, another appurtenance. We are seeing one by one some appurtenances. Earlier we have completed the overflows. Then we have seen the flushing tanks. Now we will be moving on to the next appurtenance, which is called as the lamp holes. What are the lamp holes? Lamp holes are provided all along the sewer line or the gutter line, and they are provided whenever the manholes are quite distant apart. In between the manholes, they are provided the lamp holes. They are the openings constructed on the straight sewer lines between two manholes. These manholes are far apart, and they through these lamp holes, इनका नाम ही लैंप होल है, तो इसमें से they permit the insertion of the lamp into the sewer. इसमें से हम एखादा दिया, एखादा लाइट, एखादा बल्ब ये सीवर लाइन में या गटर लाइन के अंदर छोड़ सकते हैं. क्यों छोड़ेंगे? क्योंकि यदि मैनहोल से हम मेंटेन कर रहे हैं तभी छोड़ेंगे. जब इसका क्लीनिंग है, साफ सफाई है, तो ये लैंप होल में से लैंप छोड़ के इसके बीच में कहीं कोई ऑब्स्ट्रक्शन है क्या, टू फाइंड आउट द ऑब्स्ट्रक्शन इफ एनी इनसाइड द सीवर फ्रॉम द नेक्स्ट मैनहोल. है ना, जो दोनों मैनहोल से हम देख सकते हैं कि भाई इधर से ऑब्स्ट्रक्शन है कि उधर से ऑब्स्ट्रक्शन है, क्योंकि अंदर तो जा नहीं सकते सीवर लाइन में, गटर लाइन में, क्योंकि एक तो बहुत बड़ी है तो जा सकते हैं, लेकिन फिर से टॉक्सिक गैसेस का वगैरह प्रॉब्लम है. ठीक है, और छोटी है तो फिर अंदर जाना सवाल ही नहीं. तो ये लैंप होल डाल के हम इसको ऐसे ये कर सकते हैं. एक आगे में हम और वेंटिलेशन शाफ्ट या वेंटिलेशन होल भी पढ़ेंगे. तो वो वेंटिलेशन शाफ्ट एंड होल्स आर अगेन they can be used as a lamp holes also. They are used to ventilate the sewers. Again, they are just like lamp holes or the openings provided between the sewers, between the manholes, so that the toxic gases can be taken out and they can be let out into the atmosphere, so that the working inside the sewer will be easy and will be the human friendly. Now we are moving to the next appurtenance of the sewerage system, is called as the inverted siphon. Okay, I have earlier told you number of times this word, that is the inverted siphons. Again, though there is a name siphon here,
Actually, no siphonic action takes place. Siphon type working is there, but no actually siphon. As we have seen two types of the siphonic actions in overflows and now the flushing tanks. Such only difference is here the flow through the pipe takes place under pressure. So it may resemble like the siphon, but it's not a siphon. So what are these inverted siphons? As friends, the sewer line, okay, the gutter line crosses number of the obstructions during their travel, during their laying or during their operation. The various types of the obstructions are like the roads, they may cross the railway line, they may cross the certain stream or the nala. Okay, you must have seen in Nagpur number of times that this gutter line or the sewer line crosses the stream or the nala. Small nalas are there, maybe sometimes a big river is there. It may come as an obstruction between the sewer line or the gutter line. And if, listen very carefully, and if the level, the invert level, the bottom level of the sewer line or the invert level of the sewer line or the gutter line is below the high flood level of that stream. ये जो स्ट्रीम है, ये स्ट्रीम में पानी बह रहा है, कोई बरसात का पानी है तो उसमें फ्लड्स है, तो इसकी जो फ्लड लाइन है, फ्लड लेवल जो है ये स्ट्रीम की, उस फ्लड लेवल के नीचे का ये लेवल यदि ये पाइप की है, इन्वर्ट लेवल है ये पाइप लाइन, ये सीवर लाइन, तो क्या होगा, ये फ्लड को ऑब्स्ट्रक्ट करेगा. If we provide this sewer line above the or between the flow of the stream, it will obstruct the flow, may create the obstruction into the flow. It will be dangerous for the flow as well as the flow may destroy the sewer line. है ना? In that case, we provide the inverted siphons. That is again now the sewer line or the gutter line is taken below the नाला बेड लेवल और द रिवर बेड लेवल. नदी की या नाला जो भी क्रॉस हो रहा है सीवर लाइन के, उसके नीचे से हम ये सीवेज लेके जाते हैं, तो उसके लिए जो स्ट्रक्चर देते हैं उसको इन्वर्टेड साइफन करके बोलते हैं. ओके, नाउ वी विल मूव ऑन टू द एक्चुअल टेक्निकल इंफॉर्मेशन. These are the depressed sewers. They are the sewers depressed है ना, उसकी लेवल नीचे ले जाते हैं. Is a depressed sewer is a sewer that runs full under gravity flow at a pressure above atmosphere in the sewer due to flow line being below the hydraulic grade line. है ना? तो ये कैसा है कि these are the depressed sewer or these are the sewer below the river bed level. Though the water flows with gravity, but the sewer line is flowing full flow, no partial flow, and therefore gravitational flow under pressure takes place, and this pressure, as it's a pressure flow, it is more than atmospheric pressure because the flow line is above the hydraulic grade line. यानी जो slope है उससे फ्लो लाइन ऊपर में है. थोड़ा सा आपने फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ा है. दे आर कंस्ट्रक्टेड व्हेन सीवर का क्रॉसेस है स्ट्रीम और डीप कट और रोड और रेलवे लाइन. ये कहाँ दिया जाता है कि जहाँ पे नदी है, एक आधा बीच में पहाड़ी आ गई है, एक आधा कटिंग आ गया है, वहां पे रोड है या रेलवे लाइन है कि हम ऊपर से नहीं ले जा सकते गटर लाइन, तो उस टाइम में हमको जमीन के नीचे से लेना पड़ता है. टू पास अंडर ऑब्स्टैकल्स मींस अंडर दिस ऑब्स्टैकल्स लाइक द स्ट्रीम, डीप कट रेलवे लाइन, टू पास
under these obstacles such as the buried pipes, subways or ground depression, streams, rivers, railways, etc. Though we call it as a siphon, inverted siphon, but siphon is misnomer. यानी siphon correct नहीं है, as there is no siphonic action in the depressed receiver. क्योंकि siphonic action से सीवेज एक जगह से दूसरे जगह पे नहीं जाता है, बल्कि वो प्रेशर फ्लो से जाता है, एंड दैट फ्लो इज मोर देन द एटमॉस्फेरिक फ्लो. इट इज ड्यू टू द ग्रेविटी, gravitational flow along with the pipe running full. Therefore, the pressure is more than atmospheric, requires considerable attention for maintenance. It should be used only where other means of passing an obstacle in line of the sewer are impracticable. ये कब यूज करना है, क्योंकि इसका मेंटेनेंस वगैरह काफी तकलीफ दे है. तो इसे वेयर टू यूज इट, वेन एवर इट इज नॉट पॉसिबल टू टेक द सीवेज बाय द सीवर लाइन बाय अदर मीन्स. दूसरा कोई रास्ता नहीं है कि हम ऊपर से नहीं ले जा सकते, पंपिंग करना भी खर्चीला है, तो फिर उस टाइम में inverted siphon is the last option that we can carry. Only maintenance is there. Here self-cleaning velocity of 90 centimeter per second is achieved during the period of minimum discharge. ये हमने डिजाइन करते वक्त ये वेलोसिटी मेंटेन करना चाहिए 90 सेंटीमीटर पर सेकंड, है ना. ये इन्वर्टेड साइफन या कभी तो भी आगे में आप इन्वर्टेड एक्वाडक्ट भी रहता है, इरिगेशन में वगैरह पढ़ेंगे तो उसके ये कुछ नहीं, ये यहाँ पे थोड़ा हाइड्रोलिक्स है, हाइड्रोलिकल डिजाइन, दैट यू हैव टू डिजाइन दिस और द स्लोप नीडेड अपस्ट्रीम लेवल एज वेल एज डाउनस्ट्रीम लेवल नीडेड टू बी प्रोवाइडेड इन सच ए वे. दोनों लेवल में फर्क इतना रहना चाहिए ताकि ग्रेविटेशनल फ्लो रहे और उसमें की वेलोसिटी 90 सेंटीमीटर पर सेकंड रहे, है ना. एक बार हम अब ये स्केच समझ लेते हैं. इफ यू आर seeing on your screen, you can see at the bottom this is the sketch given. Again, this is from the book, your textbook, maybe Rangwala Punmiya or Santosh Kumar Garg. One number is there at the top on left. This is the inlet of the pipeline. यानी जो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा, that 6 number is there on the left side. These are nothing but the sewer lines. This sewer line or gutter line are bringing the sewage into this one number, that is the inlet penstock. Means यहाँ पे एक inlet channel दिया है, opening दिया है. ये प्लान में भी आपको दिखेगा, rectangular is there, and these are the on the left side you can see the sewers are there. 6 नंबर यहाँ पे थोड़ा फेंट में दिखेगा, कर्सर मेरा दिख रहा होगा क्रॉस सेक्शन में ऊपर में और प्लान में नीचे में. तो ये सीवर से सीवेज आता है और यहाँ पे 2 पाइप बताए हैं इन्वर्टेड साइफन के. 2 पाइप्स आर देयर इन क्रॉस सेक्शन. यू कैन सी ओनली 1 because it is the cross section. So the 1 number is the inlet chamber. So the bottom of this inlet chamber is such a way provided, considering all hydraulics, fluid mechanics, so that it will be at higher level than bottom of the downstream outlet chamber. And the right side में 3 number जो बताया है, right side of the screen 3 number is the outlet chamber or outlet manhole you can say, and 1 number is inlet manhole. 2 number is inlet manhole, the 1 and 2 the inlet chamber and inlet manhole. 3 number is outlet manhole. 4 number is the penstocks or the pipes. 5 number is the number of the cast iron pipes. 5 number in between. 2-3 पाइप देते हैं हम कम से कम, 2 तो देते ही है, 3 and 4 according to the discharge to be carried. Number of pipes are given. That is 5 number, and 6 numbers are the sewers on the upstream and downstream side. जैसे right side में 6 numbers clear दिख रहा है. My cursor is there. So this is the cross section and this is the plan which is taking out the sewage at the outlet of the invert siphons. So this is overall the structure, and you can see in the cross section
there is one river or stream is shown, wherein the broken lines, the water is shown. So for this purpose, the siphon is, or that arrangement is usually made of three pipe sections, one for carrying minimum discharge, the other for carrying the maximum discharge, and third for combined flow for the monsoon. The inlet chamber contains three channels, one for each pipe section. When one channel overflows, ये जो inlet chamber is made up of the three channels. When the one channel number overflows, the sewage enter into two, and when two overflows, when one and two are overflowing or combined together, the sewage will enter into channel number three if we provide the third pipe. And in this way, all these three, the sewage will start flowing through these three pipes. The inlet chamber has got the screens also. ये inlet chamber जो है एक नंबर और दो नंबर जो है, तो ये इनलेट चेंबर को कुछ स्क्रीन या जालियां भी लगाई रहती है, ताकि इसमें जो आने वाला सीवर से कचरा है वो छान के ये पाइप में जाए. उसमें जो सील्ट है, उसमें कोई सॉलिड पार्ट है, दे विल बी रिमूव्ड at the inlet only, and the choking of this inverted siphon pipe or the penstock will not take place. To clean the siphon pipe, sluice valve is opened, thus increasing the head causing flow. Due to increased velocity, deposits of the siphon pipes are washed into the sump from where they are removed. यानी इसका बीच में से मेंटेनेंस करने के लिए कहीं तो बीच में मैनहोल भी दिए रहते हैं, और इसको स्लुइस वॉल्स यानी जो फ्लशिंग टैंक जैसा, water will come under force into these pipes, will clean and take out the cleaned water by another means to the outlet part for regular maintenance purpose. But in spite of this, all the other arrangement is there which works for the taking of the carrying the sewage. Now, what are the disadvantages? As the down gradient is not continuous in inverted siphon, the silting takes place. It is not possible to give side connection to inverted siphons. If inlet chamber is not properly designed, proper both important, the floating matter contained in sewage will separate out and it will accumulate in the inlet chamber, results in inefficient functioning of the inlet chamber. These are the photographs of the inverted siphons which are provided across the sewage line. You can see, okay, this is the, you can say, downstream part. On the upstream part is there. This is the photograph of the upstream part. This is the inlet chamber. This is the outlet chamber. These are the inlet sewer pipelines. Screens are there provided. Okay, these are the sluice maintenance manholes. These are the pipes taken through the stream. This is the stream. Okay, so all this arrangement is called as the inverted siphons. Now we are moving into the next appurtenance, which is called as the sewer ventilators. On the right side, you can see the outlet part or the outer part of that ventilator, which is connected through the pipe to the sewer line. Okay, this is the outer part on the right side along the road or pedestrian path. So what for these are given? Is necessary to make provision for the escape of air to take care of the existences of full flow and to keep the sewage as fresh as possible. In case of the storm water, this can be done by providing ventilating manhole covers in modern sewage system. So these ventilators are provided to make the entry of the air into the sewer line. See, this entry of air into the sewer line makes the flow through the sewer line under gravity easy, as well as it makes the way for the exit of the polluted gases through the sewer line, as well as
These can be used as a lamp holes also. In case of the storm water, this can be done by providing ventilating manhole covers. यदि storm water सीवेज लाइन है, सीवर्स है, या कंबाइंड सीवर्स है समवेयर, देन दैट स्टॉर्म वाटर सीवर जो है उसके जो मैनहोल के कवर है, इफ वी मेक दोस कवर्स परफोरेटेड, उसको यदि छेद रखते हैं ऊपर में छेद छेद, दोज मैनहोल कवर्स विल आल्सो वर्क एज ए सीवेज वेंटिलेटर और सीवर वेंटिलेटर. Provision of the ventilator may not be necessary due to elimination of the intercepting traps into the house, and these connections allow the ventilation. Okay, now we are moving into the very important part of our discussion or our unit, that is the pumping of sewage. Okay, we have now almost completed the important type of the appurtenances. Okay, we have finished important type. We have seen manhole, drop manhole, overflows, inverted siphons, inverts, then the lamp hole, the ventilation holes, ventilation shafts, etc. Now we are moving into the next part of the unit, last but one part, that is pumping of the sewage. Friends, we have discussed earlier that in the sewerage system, we carry the sewage by gravity through the sewer lines. So by gravity means with the gravitational flow. Now the gravitational flow is only possible through the sewer line under two conditions. As you are learning the fluid mechanics, so you must have got in your mind very clearly those two conditions. The first condition is that the flow is a free flow. It's not a pressure flow. Free flow means it is the flow under atmospheric pressure. जैसा एखादे नदी में से, चैनल में से जैसा फ्लो होता है, उसको ओपन चैनल फ्लो जिसको बोलते हैं, that is called as the free flow. And the flow through the pipes, जैसे हम एक जगह से दूसरी जगह पानी ले जाते हैं पंपिंग करके, ये पंपिंग ही पढ़ रहे हैं हम अभी आगे में, तो ये पंपिंग के लिए हमें प्रेशर देना पड़ता है पंप के माध्यम से, तो उसको प्रेशर फ्लो करके बोलते हैं. तो दो टाइप के फ्लो है, gravitational flow, free flow, and the another is pressure flow. But in our sewer system, we maximum provide the free flow or the gravitational flow. So this free flow is achieved only by providing the gradient or slope to the sewer line, to the gutter line, है ना. उसको हम उतार देंगे, स्लोप देंगे, तो ही वो फ्री फ्लो हो सकता है. फिर से कौन सी दो कंडीशन? एक तो द पाइप शुड नॉट, द सीवर लाइन शुड नॉट रन अंडर प्रेशर, दैट इज द प्रेशर फ्लो. एंड सेकंड, the flow should be given with the help of the slope or the gradient. So we have to take, as we can see, if this is the level of the houses, then we have to take the flow from one place to another, then we have to provide the gradient. So in this way we take out the sewage from whole of the city and to a longer distance outside the city where the treatment plant is provided, or inside the city also number of times. If there are the condition occurs, like there is some obstructions or obstacle in the sewage line in terms of certain hill, in terms of certain road, in terms of certain railway, or in terms of the certain stream or the nala, then we have to carry, then we cannot carry the flow of the sewage by gravity or through the pipe by free flow. We have to then need to pump or to carry the flow under pressure from one place to another. And very good example is the outfall place. पूरे शहर का सीवेज जब हम गांव के बाहर लेके आते हैं हमारे सीवर लाइन से,
जो आखिरी की हमारी ट्रंक लाइन वगैरह है या आउटफॉल सीवर लाइन है, तो क्या होता है, ड्यू टू द सीवर इज टेकन थ्रू द सीवर लाइन फॉर लॉन्गर डिस्टेंस, तो द लेवल, बिकॉज वी हैव टू प्रोवाइड द फॉलिंग लेवल, तो सबसे आखिरी में हम ये सीवेज लेके काफी लोअर लेवल पे पहुंच जाते हैं। थोड़ा सोचते जाइए आप। और हमारा जो ट्रीटमेंट प्लांट रहता है वो ट्रीटमेंट प्लांट ग्राउंड लेवल पे रहता है, क्योंकि हम गड्ढे में ट्रीटमेंट प्लांट नहीं दे सकते, क्योंकि फिर से ट्रीटेड सीवेज हमें कहीं तो भी बाहर ले जाना है बाय ग्रेविटी। So therefore the treatment plant is at ground level and the sewage brought by the outfall is at some lower level, and therefore we need to take this sewage to the treatment plant by pressure, by pump. This is the one example of pumping of sewage. Or what are the other examples? This is the important example. What are the other examples? In the sewerage system, at certain places, the sewage cannot flow under its gravitational force and requires lifting in the following circumstances. The one circumstance is at the outfall. The other circumstances is various crossings, like the hillock, like the roads, like the railways, like the streams. So it becomes necessary to pump the sewage. कहाँ कहाँ आवश्यकता है इसकी? लो लाइंग एरिया ऑफ द टाउन वेयर सीवेज कैन नॉट फ्लो बाय ग्रेविटी, है ना। शहर में एक आधा भाग ऐसा हो सकता है कि जो नॉर्मल ग्राउंड लेवल से थोड़ा नीचे रहेगा, तो उसको लो लाइंग एरिया बोलेंगे। इन द बेसमेंट ऑफ द बिल्डिंग्स, बिल्डिंग की जो बेसमेंट है, नीचे का जो पोर्शन है, वहां पे भी बहुत बार पानी जमा हो जाता है, बरसात का भी होता है, तो वहां पे भी पंपिंग जरूरी है। इफ द रीज इंटरवेंस, रीज है ना पहाड़ी एखादी, इंटरवेंस है ना क्रॉस होती है, व्हेन द रीज इंटरवेंस है ना, बहुत बार ऐसा होता है, एखादा शहर हिली सिटी होता है, हैदराबाद है, इन इट नंबर ऑफ द सिटीज आर देयर, देयर द hills are there, then such a ridge intervention is there. Ridge intervenes or opposes. Sometimes it is economical to pump sewage instead of providing a tunnel. ऐसे पहाड़ी में टनल का खर्चा करने की बजाय उसको यदि पंपिंग किया तो वो पंपिंग का खर्चा हमें कम लगेगा एज कंपेयर टू प्रोवाइडिंग द टनल थ्रू दीज रीजेस और थ्रू द रोड क्रॉसिंग्स। इन्वर्टेड साइफन देना है या एखादा रेलवे क्रॉसिंग है, एखादी नदी है, तो उससे अच्छा we can provide the pumping of sewage. When the land is flat and it is not possible to get self cleaning velocity, the sewers are laid at the required slope and after some interval they are allowed to flow under gravity. है ना, एखादे बार क्या है कि जमीन बहुत सपाट है, तो ऐसे इसमें हम स्लोप देते हैं और फिर से पंप करते हैं और फिर से ऊंचाई पे लेके फिर से ग्रेविटी से ले जाते हैं। एट द ट्रीटमेंट प्लांट, मैंने जैसे अभी आपको बताया, हमारा नागपुर में भांडेवाड़ी ट्रीटमेंट प्लांट के पास में, ये राइट साइड में जैसे बताया वैसा पंपिंग स्टेशन है। एट द ट्रीटमेंट प्लांट्स टू राइज इट अप टू द प्लांट फॉर ट्रीटमेंट, एट द आउटफॉल while disposing it is required to be pumped if the level of the water course is higher than the outlet of the sewer. ट्रीटमेंट करने के बाद में जो भी सीवेज है वो नीचे लेवल में यदि है उसकी, और जो पानी जो बह रहा है आजू बाजू की नदी का वो यदि हायर लेवल पे है, तो आपको पंप कर, क्योंकि नहीं तो पानी जाएगा नहीं ना, पंप वो सीवेज का पानी will not flow through this stream water. On the contrary, stream water will enter into the sewage pipeline. Okay, for this purpose the pumping of sewage is being done. Okay, very important thing we have learned up till now, that at what location and for what purposes the pumping is done. Okay, because in your exam, in definitely a short note occurs on the pumping of sewage. So you should be able to write in short. हमने तो बहुत डिटेल में डिस्कस किया, आपको शॉर्ट में इसको ये करना है। अभी हम देखते हैं, we will move on to the last part of today's discussion. This is also asked in number of times in the exam, that is location of the pumping station.
that where these pumping stations are to be located. कहाँ लोकेट, क्योंकि इसका लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पंपिंग स्टेशन के लिए हमारे को कुछ अभी आगे में हम एक स्केच देखने वाले हैं, तो उसमें क्रॉस सेक्शन ऑफ द पंपिंग स्टेशन इज देयर, ए टिपिकल क्रॉस सेक्शन ऑफ द पंपिंग स्टेशन इज देयर, उस हिसाब से ही पंपिंग स्टेशन देते हैं। तो वो फिट करने के लिए हमें प्रॉपर लोकेशन चाहिए, और उसके ऊपर खर्चा भी बहुत आने वाला है, तो वो उसका मेंटेनेंस भी है, तो इसलिए प्रॉपर लोकेशन तो कहां देना चाहिए, दैट वी विल लर्न। द पॉइंट्स कंसिडर्ड व्हाइल लोकेटिंग द साइट ऑफ द पंपिंग स्टेशन we will see in fast, and then we will take the break. The topographical condition of the city should be thoroughly studied. If sewage quantity is large, the site should be near to the disposal unit. The site should be such that during floods it should not be flooded. ये जो पंपिंग स्टेशन की साइट है, इसका लोकेशन ऐसा रहना चाहिए क्योंकि वो नदी या नाले के पास में है कहीं तो भी, तो वो नदी या नाले को यदि फ्लड आता है तो वो फ्लड का पानी पंपिंग स्टेशन में नहीं आना चाहिए। प्रोविजन शुड बी मेड टू पंप ऑल द सीवेज विच विल बी रिसीव्ड ड्यूरिंग वर्स्ट कंडीशंस ऑफ द रेन। द स्टेशन शुड बी सो लोकेटेड दैट इट इज इजीली एक्सेसिबल अंडर ऑल वेदर कंडीशंस। बरसात में भी यहाँ तक हमें पहुंचते आना चाहिए, तो उसको इजीली एक्सेसिबल रहना चाहिए। तो लोकेशन कैसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ठीक है। नाउ दिस इज ऑन द राइट साइड, यू इज द क्रॉस सेक्शन ऑफ द पंपिंग स्टेशन, द एलिमेंट्स ऑफ द पंपिंग स्टेशन एक्सेट्रा वी विल लर्न इनटू आवर नेक्स्ट लेक्चर। Maybe a last but one, or we need this week for completion of the unit number 2. Okay, after pumping station, only remaining part is house plumbing, but it is also important. It may take 2 to 3 lectures maximum. So here we will stop. Again, a humble request to all of you that please go through the notes again and again.